Hello! Okay, palaban na si Ezra! Hip hip! Hip hip! Okay, quiet. Ayan, mami. Birthday wish. Sige po, para kay Ezra. Okay lang yan, birthday wish. Kailangan po yan eh. Okay lang po yan. Kahit konti lang po. Kahit konti lang po. Sige na, konti lang. Sino po pwede mag-ano? Bigay, si Lola. Lola. Si Lola. Lola, ayaw. Ayan, birthday, ayan. Para marinig po nila. Sige na. Lumakan na ba? Pwede na yun. Oh. Sige na po, kahit konti lang. Yan, sige na po. Para may po sila. Oh. Nakabang may camera. Oh. Sige na ma'am, konti lang. Ay, si Lola na lang. Walang tita. Ayan, tita. Ay, Sige na po, yung gusto mag-message kayo, no? Kaya isa lang. Ayan. Pwede po. Yun. Ayan, si tita pala, oh.